Dapet gue yang ini. Hah? Dapat. Sama. Irfan yang main udah ini belum.